Negosiante sira ne'ebé hala'o negósiu ki'ik preokupa ho presu foos ne'ebé daudaun ne'e sa'e maka'as no afeta tebes ba sira. Preokupasaun ne'e hato'o husi negosiante Júlio da Silva ba STL iha Wailili, Segunda ne'e. Nia dehan foos folin sa'e iha merkadu, hanesan negosiante nia triste, tanba povu kbiit-laek labele sosa foos. Sosa 17,10 sen. 20 kilo ami sosa 13,75 sen. Ida-ne'e mak be ha'u sente ami povu ne'e terus boot tanba be dala ruma ema kbiit-laek dala ruma sosa lakohi. Dala ruma balun triste loos. Se bele karik governu bele atu uitoan taxa ne'e para be foos hanesan ba fali normál. Nia konta tinan kotuk foos presu normál, loron ida ema bele sosa foos saka lima ou neen, maibé agora lae, ema sosa foos menus tanba folin karun. Husi Wailili, munisípiu Baucau, Joanina Belo, STL News.